Den mundo di enseñansa nos a tuma nota efectivamente loke Ricardo Croes a trece dilanti, cu tin un publicacion riba Facebook di e presidente di sindicato di maestro na Aruba y unda cu el a skirbi cu mi persona tawata tin bon plannan, pero mi no tawata sa di ehecuta nan y p'esey nan a protesta contra ehecucion di e bon plannan. Esey el a pone riba Facebook algun e siman aki. Y na prome lugar mi kier coregi, imagina bo cu un presidente di SIMAR mi tin cu coregi, no ta mi plannan, pasobra un minister no ta ehecuta su plannan personal. Nos a ehecuta e acuerdo di gobernacion Hunto pa Aruba cu partido Red ta forma parti di dje y ta tin mas cu 60 accion den e acuerdo aki riba educacion y nos a cumpli cabalmente cu tur e punto di accion di e acuerdo aki. Mi ta menciona un di nan, paso esey ta esun mas grandi y mas dificil pa realisa y nos a cumpli: scol nobo na Noord, MAVO, HAVO, VWO, pa den e acuerdo di gobernacion. Ora m'a haya esaki, mi ta con nos tambe cumpli cu esey, construi algo nobo den tempo di crisis. Anto, einan nos a bira creativo y nos a pidi e ora e cuminsa negocia, nos a wak cu tin un MAVO, HAVO, VWO caba na Noord, cu ta scol priva, cu ta costa masha hopi placa mes pa inscribi bo yiu einan, cu ta De Schakel. Nos a bisa, si e t'ey caba, ban haci'e negocia un scol publico y subsidia e scol pa asina aki mas mucha lo por inscribi einan. Nos a institui hasta un comision pa tweetalig onderwijs. Nos di e prome scol tweetalig Engels-Nederlands nos ta haci'e einan na Noord. Prome scol publico Engels-Nederlands. Pasobra e TTO onderwijs, tweetalig onderwijs, cu ta bisa e ora e uno, nos no ta traha zomaar, ta bin cu comision cu ta bin cu consehonan y awor aki el a keda realisa y tin wachtlijst na scol MAVO, HAVO, VWO di Noord. Asina nos a cumpli cabalmente cu e acuerdo di gobernacion.